ကျုပ်တို့ရောက်စွတ်တောင်းပေးတာကျုပ်တို့ရောက်ကျင်နာတာတွေရွေးရတာတွေမြင်တွေ့ရတာကျွန်တော်စိတ်ညှိုးနေရပြီးထွေးပါတယ်ဖြတ်ရှင်ဘုံကြည့်ပါစေအဲနောက်ကစားကကာရောက်ရလို့မြင်တော့လေကျွန်တော်ကတော့ငါးကနေတွားနေတာပေါ့လေဒါပေမဲ့အခုလည်းဖြတ်ရှင်ကျေးဇူးတော်ကာလေးတစ်စီးဖြတ်ရှင်ပေးပါတယ်ဒါလည်းဖြတ်ရှင်ကျေးဇူးပြတ်ပြပါလေလို့ဒီနေ့ကျွန်တော်နောက်ကတော့မဝင်ရခင်မှာဒီတချင်လေးကိုကျွန်တော်လူမျိုးမျိုးဆိုခြင်းနဲ့အဲကြားမှုတယ်လူလဲကြားမှုမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီတချင်နာမည်ကတော့ there is someone in heaven ဆိုတဲ့ချစ်တယ်အဲစာသားလေးတွေကဒီမှာကျွန်တော်လည်းဒီမှာမဆိုပြီးလာလို့ဆေးတယ်မှာကျွန်တော်ဂျင်းကိုမေးတယ်ငါတို့ဆိုပြီးနေရင်တော့မကောင်းထင်တယ်လို့လက်ခါပြန်ဆိုနေတော့မဆိုဘူးထင်တယ်လို့ဆို anyways လေကျွန်တော်မဆိုဘူးသေးဘူးထင်တာပဲစာသားလေးတွေကတော့ there is someone in heaven someone who really cares for me ကျွန်တော်တို့တကယ်တမ်းယူရပိုက်ထွေးပြကျွန်တော်တို့ပုံမှန်တကယ်တမ်းဒီယူဒီဇိုင်းနဲ့ကြည့်နေတော်မူသောဘုရားရှိခိုးတယ်အဲ့တယောက်တော့သူကတော့ကောင်းမြတ်နိုင်ငံမှာကောင်းမြတ်ပုံမှန်ရှိရဲ့ဖာဖျားလေးဖြစ်တယ် Surely he is sweet and gentle for all his love is also great ပြည့်ရဲ့မြတ်တာကျင်နာမှုယူရမှုကတကယ်ကဘုရားရှင်ကနူးညံ့သိမ်မွေ့တဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့သိချစ်တဲ့ဘုရားဖြစ်တယ် His name is Jesus. He died to save my soul and yours. Oh, how I love him and I will serve him. ပြရှိပြည့်တဲ့မြတ်တော်ကျွန်တော်ခံစားရကျွန်တော်ဘယ်လိုတုံ့ပြန်လဲဆိုရင်ဘုရားရှင်ရဲ့မြတ်တော်ကျွန်တော်မြတ်တန်တဲ့တုံ့ပြန်မယ်ကျွန်တော်အသက်တာတစ်ချောင်းကျွန်မရဲ့အသက်တာတစ်ချောင်းဘုရားရှင်အတွက်အသက်ရှင်မယ်ဘုရားရှင်ဝတ်ပြုကိုယ်ခံမယ်ချီးမောမယ်အစေခံမယ် serve him forever and evermore. I will love him and I will serve him forever and evermore. ဒီဘလောက်ပဲအခက်အခဲတွေနဲ့ကြုံတွေ့ကြုံတွေ့ရဆာလန်တက်ခိုက်မှုတွေဘလောက်ပဲကျွန်တော်တက်လာမှာခံစားရ ပြန်စဉ်းစားကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီလောကမှာဒီလောက်မေတ္တာခေါ်မှလည်းမေတ္တာမှာကဘာကြီးမှာဘုရားရှင်ကျွန်တော်ထားတဲ့မေတ္တာနူးညံ့သိမ်ပြီးတော့ကြီးမားသောမေတ္တာဖြစ်တယ်အဲ့မေတ္တာကိုကျွန်တော်တို့မေတ္တာဖြစ်ပြတုံ့ပြန်အောင်အဲ့အရှင်သခင်ကိုကျွန်တော်ဒီနေ့အစဉ်ဆုံးအကျွမ်းမဲ့နဲ့ခွန်အားရှိတဲ့မြတ်အရှင်သမီးအဆွမ်းရှိတဲ့မြတ်နဲ့ချစ်ပြီးမှအစီခံရအောင်ဘုရားရှင်ကိုအသက်ရှင
is wrong. We are far from perfect, okay? So a lot of people see us as perfect, but we are far from perfect. တော်တယ်တော့ကတော့ဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်လက်ထက်မှာခံရတဲ့ကျန်တော့ဒီကျန်တော့ဒီကအသိတော်ရဲ့ကျန်တော်ပြီးတော့မှားတာသိလို့ဆရာကျန်တော့ကြံနေလို့မင်းညာကျွန်တော်ပြင်ဆင်ပြီးမှအားလုံးကျွန်တော်အိတ်ထဲကမှာချက်ချက်ပြီးမှဒီတွေတည်စရာများတယ်လို့ကျွန်တော်မြင်မှာပြောအာဒီကလေးတရားမှာချားကားတယ်မှာပစ္စည်းပါတော့ချင်းကျွေးနေကျွန်တော်အရင်ဆုံးပြောတယ်ဝယ်ခြင်းမှာချင်းနေအကုန်လုံးပါတယ်အဲကျွန်တော်ကျန်တော့ထ
We use our smartphones, and we have a whole lot of devices that tells the time. What am I? Time is important for us. What am I? No, that's not come up. So it must be microwaves. One time, time now, time machine. Every morning, time machine. So no, I have a alarm clock. She did. Now, my or my no, she did. No, wall clock. She did. Sad if you believe. But you know, you we are very aware of the time. Now, time I don't get big yet. It was a pleasure. We are time conscious people, no? And I was going to be there. Then we did it. A chain about the line. Classic to know about the lens of Gia. Pay a chain at 80 days of Gia. If I'm not, in the power, if I'm not, sadly any second. If I'm not, sadly any second, you cannot Gia. โทจังไอ้เปียวတော့သူโนတော့เตจင်းมาทําเหมียวတော့ไอ้จ้างจ๋าเฉ็ดนี่ป้ายเนี่ยพระธรรมบังนี้ปุญญาจะมองเนี่ยวิญญาณมันปุ๊ซอเลยจ้ะทีนี้ไอ้เปียวတော့သူโนတော့เตจင်းมาทําเหมียวป้ามาไอ้เนี่ยเนาะตะมันกูกายะบังนี่จ้ะไอ้เจ้าอยู่อ่ะ physical sleep is a physical sleep right but when we sleep spiritually it is death When you buy sign at no eight year come, no? Beijing, eh? Then I'll do it. If you go to Nolo, Beijing, come on. Dini, do not to be young to me. Winnie, if you are no watching, kid. Winnie, if you are no, you have a noble swing, John, the winning people, a lala, Miyagi, she is. Now, Dini, do not to the three people. Joy, Winnie, make it your work. We need to be always alert and awake at the age of no? Now, Tojang Kanali, sorry, Tanya Lord, don't you need to put a lingo, they are freedom in you, so the A lane, Piagian revelation, the light of his revelation, the Holy Spirit's revelation comes only when we are awake in the Spirit. When you might say, I don't know, eight young leader come up. Piagian, I gave it out, you baby, eight lingo to the moon. We cannot appreciate the light of the revelation of the Holy Spirit that God gives us when we are spiritually asleep. In other words, when we are spiritually dead. And I don't need to say that. Redeem the time. The times are evil.
That is why we need to redeem our time. Redeem sa ini lo de ba so ni to buy back. Pyan pi ma wa ya. Pyan pi ma wa ya. Di ni chu lo a second a second a chin le ya. Tik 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 de twa le sa ya nai le ya. We cannot get back that seconds and minutes that and hours that have gone by. Pero bueno, tan a jo le sa. Wa lo ma ya u da ba me. Chu lo ya chin lo. Man kan sa. We need to redeem the time. It says, therefore he says, awake you who sleep, arise from the dead, and Christ will give you light. See then that you walk circumspectly, carefully, and watchfully, not as fools, but as wise, redeeming the time. Therefore, do not be unwise, but understand what the will of the Lord is. ဘာကြောင့်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့လို့ထားလို့လဲဘာကြောင့်ဒီနေ့ဝိညာဉ်အခြံလို့ထားလို့လဲဆိုကျွန်တော်ကပြောလဲတခုနေ့ကလည်းရေဆွေးဆိုကြောင်းကလာအချင်းကိုတွေ့လို့ကြတော့အကြောင်းကဖို့ကြောင့်တတိမရှိတော့သူမဖြစ်တခင်ဖျားကြီးအလိုတော်တခင်ဖျားကြီးအလိုတော်ရှိရလို့ပိုင်းခြားပြီးသိတော်သူဖြစ်ကြတယ်ဖျားရှင်အလိုတော်ကိုပိုင်းခြားပြီးမှသိတော်သူများဖြစ်တယ် God's will in our lives is When we admit, when we acknowledge that His will, God's will for our lives, the brand new will of God for our lives is to know Him. And to worship Him, to serve Him, to love Him. That's when you know what the Dhamma, Daniel Saja, two men do. Everything will fall into the rightful places and time. No? Tao Jan Rojan Zaki. Do you have it? In it, Jan Dhamma, a chain, Naku, a chain, Kalana Patabi, Naku, Jan Rojan, Lua Vilma, Tinchul. There are two time lines that we don't have any control over. Number one is the rapture of the Lord Jesus Christ, rapture of the church. The second is your time allotted to you on this earth. Number three, about it, Christo, Jungi, Lord, you know, they see that. Blue, I'm with you. They do yet, you know, ah, good check, you know, Benny, Lame, ah, I read Munia, but you know, Uma, Payapshi, ah, Christo, Benny, Bayam, Lame, Baylama, Bechima, a chinkone. Nobody knows the time of the rapture. Not who are those saying. The Lord is not about the Yamia. Mala said, you know, I said, you know, you know, We were shocked. But we were thankful that we were alive. Nobody knows whether he will live for 1 month or even the next second whether he's going to be sure he's going to be alive the next second. But the truth is, the brevity of life will come up. God is warning us concerning the brevity of life. I mean,
တငယ်ချင်းဖြစ်ဖြစ်မိသားစုပြည့်ပြည့်အောင်ဖြစ်ဖြစ်ယူခဲ့မမျော်လင့်မနဲ့ခေါ်တော်မူကြီးခါဟာရှော့ခဲ့ opportunity ဖြစ်ပါတယ်ဟာဟာကျွန်တော်ရဲ့အချစ်ဆုံးမိတ်ဆွေကျွန်မရဲ့အချစ်ဆုံးတငယ်ချင်းတယောက်ယူတဲ့မမျော်လင့်မနဲ့အတက်ငယ်ငယ်လေးရှိတယ်ဘဝမှာအောင်မြင်စားအလုပ်ရကစားလေးဟောယူတဲ့ဒီမှာ God is warning us ဖျားရှိချင်ကြောင်းလိုက်ကိုတတိပေးနေအသက်တာတူတော်နေစာလံ39ကိုခဏကြည့်အောင် Let's go to Psalm 39 in regards to the brevity of life. Psalm 39. စာလံ39ကိုခဏကြည့်မယ်။ငါဒီလေးရန်ကိုနော်လေးရန်ကိုဦးထောက်ရဖျား Psalm 39:4-7 ဦးထောက်ရဖျားကျွန်ုပ်ဒီကိုပြတ်တတ်သောသဘောကိုသိရပါမည်အကြောင်းအကျွန်ုပ်လမ်းစုံကိုမကောင်းအကျွန်ုပ်အတ္တအပိုင်းချကိုလကောင်းသိစီတော်မူပါအကျွန်ုပ်အတ္တကိုတမိုက်မြတ်ခံထားတော်မူသည်အကျွန်ုပ်အရွယ်သည်ရှိတော်၌ဗာမျှဟုတ်တဲ့ကဲဖြစ်ပါ၏အကယ်စစ်သည့်လူဤကလူဤအထွတ်တော်ကြောက်တော်လည်းပဲအနတ္တတက်ဖြစ်ပါ၏အကယ်စစ်သည့်လူသည်အရေး၌ကျင်လည်ပါ၏အကယ်စစ်သည့်လူသည်အချိုးမဲ့ပြန်မှန်းကြပါ၏ဥစ္စာကိုစီးပွတော်လေအဘယ်သူရသည်အန်ဒီကိုမတိရပါယခုမူကားအကျွန်ုပ်သည်အဘယ်သို့မြုံလင့်ရပါမည်နည်းโอ้ชาวยักษ์พญาโคโรนาเนี่ยเหมือนเล่นเสียอาจารย์ชื่ออัตตตาติตุตะไม่ญาณขันธ์ได้อะยิ่งมาจริงเลยอกุเมียนกุเปาะกวยโซแล้วไม่ซ้ำมีซ้ำโซแล้วไม่กวยมีจนทีนี้อัตตชูบ่ได้ซานเสียเปาะเลยอุษาชาเลยชาไปแม้ยะเลยบดุขันษาเหมือนสมดีโหดมั้ยดีหลูนี่อุษาสีบัวชาจ้ะอามากันจะไม่ชินเปยว่าให้บดุยะมาซะบดุมันไม่ดีตีได้หูตีได้ปุ๊บพอกูกูมีมานอกเลยย้ายนอกเลยย้ายออกไปคันซ่าหรอมั้ยชอบกับกูป่าวจนเจอล่ะผิดตัดอ่ะกูย่ามเลยซะอํานกันยังไม่ชื่อยกหมู่ก็แหละบ่าวเปลี่ยนได้กูรอกูรอရှင်ไหนตาหนูนี่เสียจะไม่ชื่อ There's hope only in God life is so short ดาวจองทีนี้ไม่ทารู้ไม่อยากรู้ซะကြစားဖြစ်နေတာလေ။ Hallelujah ။ဒီနေ့အသက်တာရဲ့ဘုရားမှုအထူးရှင်ဒီနေ့ဧပြီလ23မိနစ်တောင်ကို2000စကုနကုနေဥပမာလေးနဲ့စဉ်းစားကြည့်။ဒီမှာဆိုင်တဲ့ဒီကောင်ကရုပ်တိုင်းနောက်နှစ်2018ခုနှစ်ဧပြီလဘာဧပြီလ2018နေ့မှာမိတ်ဆွေပေကိုတရားမယ်ဆိုလို့သာသိနေဘယ်လိုတက်ရှင်လဲ If you know that you have only 1 year to live, exactly 1 year, today is the 23rd of April 2018 April 23rd, you're going to pass on from this life. If you know that for certain, how are you going to live? Below the shim. Jotin and not Yogi, Kinanim Gau, Yomo Yogi. Elura, Gaga Nana, Malaga, three Navy swing. Jotaraya, the Nandi or Tujala Matine. Our priorities will be a little bit different from what's now. Jono Uzabi, the Dama Baisin, Sinibai, Logosra, we call it as well.တမို့ချင်မှာကောင်းပါလားကြောက်လာတချို့ bucket list ဆိုရှင်လေ bucket list ဆိုပေးမယ်ဆိုသိနေတယ်အဲ့မသိရင်မပါလို့လဲဆိုလူရ list လုပ်တယ် bucket list some people have a bucket list how to sure now before I die I'm going to fly a jet fighter plane before I die I'm going to go visitthe great pyramids in Egypt. I want to go and look at the great wall of China. I knew everybody. Did you want to? I'm not thinking, man. I'm in a few days. I knew you. Did you want to? I'm not thinking, man. I'm not thinking, man. You're not going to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 .ကံကုန်ခါစားမှုညမသိရသေးဘူး။ကြောက်ငါတော့ဖြစ်ဆိုင်ဖြစ်စီဒီတနည်းပြမှာမသိခင်မှာငါတော့ပျော်ကျူးလိုက်တယ်။ I'm going to live up. ဘယ်လိုလဲဒီလဲ
They are trying to mask the pain of not knowing about the future. They're trying to dull the pain of the uncertainty of their lives. But that day, I'm going to be a little bit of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  a bucket list, a pure jubilee. Loka, you're a pure mujin, shy. Did you know the Dama? Plashy be a young lady. Simon, the one of Chinam, I am. That our people is on that she may I am. Plashy opinion. Loka opinion. Don't you know a bucket list, Miss Nanny? Do you need to know the Dama? We need to live our lives as if this is your last day. That you know, Jamaya, now so long, Nick. Pigas, you are a young Jew. You don't dash him, you don't kill him. Kill him, you know. You may not have any terminal disease, or not. The Chuasia by Shop Junior. This year, Lala Dang, hard carho. Call me at the dinner, Machaya. Healing, prosperity. Repent the Kalale, Jiwam the Kalale, Piazzi in judgment, Jordi Piogene. A true engineer, a thing only. The end time churches of this day need to hear about the gospel. That's good news. I mean, General Bill, Jansen, and Jan Jay Maxine, teaches your young people, hold on a gospel. Repent, God, chicken. Don't let him jump in the middle of the canary. Then you have to get excited. Don't the chin say, I bought a dance, Vanya. When the Spirit of the Lord, so that you know, so the chin is here, moves in my heart. I will dance like David danced. So again, I will sing like David sang. Excitement, come on. Then my dinner, you know, Piashi, my two top. Yola and Akajama Paradigm, Kushi Niakalai, Nibi, Kushi, Tonon Mandaya. Sua Miniasa, Tonoroti, Along, Tonor Along, Kushi, Mati, Kushi, a Puro, see George in Uruguay. We need revival. Did he? Tonor Achin Galago, you know, Wuching. A chain yet, the Mushi. Don't you need an allegory to do that? Chitter from Malay. In this world, to live it, don't waste your time. Don't waste your time. Blue Lego Piacian, a chain to replicate. The Naima, the Yama, Nazarina, 1,440 minutes, she lived. The just a tiny little minute author unknown. Just a tiny little minute, only 60 seconds in it, forced upon me, can't refuse it, didn't seek it, didn't choose it, but it's up to me to use it. Give account if I abuse it, just a tiny little minute, but eternity is in it. A tiny minute, a demonic rhythm, the no taura, I didn't bother him. Nisa taura, come on, flashing at the shema. Nisa taura, come on, mumble, taura, me and me of jam. A demonic rhea, a song can be gone. A demonic rhea, the easy. Just a tiny little minute. Give account if I abuse it. I can't be a chain leading to not. Chongi be man. If we waste it, if we abuse it, Piazzi Chimas will appear behind me. Just a tiny little minute, but eternity is in it. I don't mean it. I can't be leading my children at the time. Pay up, call me up, I'll be able to. I saw that people. Don't you need it out to me? Don't you need a chain? Piazzi be a chain. Don't be down there. Can I see you? Yoma said, don't sit it, said he. How are we going to use
the time that God has given us, Romans 13, 11 to 14. Roma, Sato, Sate, Tumarva, Naro, can you not change your name? Naro, John, you don't need it. Need it as Kuma, I mean, you don't know. Need change, go you, need change, you don't know. The Guka, Ego Yama, New York chain, Yoka, you, Naro, the Divi, Gala chain, Tolia, more my Jimu, Bear Shari, a lean, innocent, Wussy, some way Jacoma, Puello chain. Genu, Tao Jujin, Matiado, Medo, Nan Biwajin, Kirida, Jujin, Jan Quijin, Kumjajin, Muru, Jishan Wei, Nichin Kedu, Tinde, Yopaswa, Jisan, Jun Jaguma, the Kinjasu Kripu, Jujin Wusong Jalo, Wokaya, Damachin, and Ru, Machansi, Jani, Blue Jinia. That's not about New Jinia. Ateno, Jinia, Yoma, Ateno. This has been written, this was written to the church in Rome. By the follower here, any better than I should be in Boilo Chin, Korean, Boilo Ha, did the Korean Boilo, where the Dama Boilo of Mobau, Bosa Muji, Ho Yankima, Pijan Chi, where you are. Nabima, Babio, Boilo Chin, Yemu, Dong Chi, Korean, Dada Muda, Korean, Muin, Yara was for now. เสียไปแล้วดีเลยจนเราไม่รู้ปูหรือดีอ่ะเนาะมาจากว่ามีเรื่องมีวิจิตรเกิดอะไรมีวิจิตรยันด้วยจริงฮะคริยานี่ยังเพียงอยู่อะไรสวยเลยอ่ะยังคิดได้สวยเปล่าหรอจนเราพยายามมาเปล่าเลยจนเราพยายามมาอยู่มาอ่ะอ่ะตีนเราหนักก็เลยมาเปล่าเอาไม่เชื่อตีนเราโอ้ซีวีเลยสวยแต่ที่เรามาทำเยอะแค่ไหนเดี๋ยวจะคุยจะเจียจะยังคิดจะอะไร เดี๋ยวจะคุยจะเจียจะยังคิดจะอะไรแต่มันจะชอบจะคุยจะดีเชื่อเสียหายมั้ยอิสต์ทรูอิสต์ทรูดาวิดจะมาจากอะไรพ่อท่านเพราะมันแบบโยนยังจะคุยจะเจียงกันอ่ะพรีสเซอร์ฮาเลลูยาอ่ะสุดท้ายวันนี้เดี๋ยวน้องแต่มันจะโดนดีนี่คริสเตียนยังคิดไปสู้เลยคริสเตียนยังคิดจะสู้เลยนะ เสียไปแล้วดีจังเพราะเราดีจะสุดที่มองคนนี้ที่ผู้ดีแล้วจนเราเรียกยิ่งเชิดมันจนเราเปลี่ยนยิ่งยิ่งดีน้องไม่ใช่หรอกจนเราโพสต์ขึ้นมาอันนี้ยิ่งมาแล้วพี่เด็กเราจะทำยังไงมาพี่จนจบเลยสักชิ้นสิ่งนี้มายิ่งมาจากใครเนี่ยเชื่อมาสิ่งนี้ที่สุดสิ่งนี้เขาอยู่ในใจป้าพี่ได้เสีย เกี่ยวกับชาลอมเนี่ยฮะไปดูเลยชาลอมชาลอมเนี่ยจนรู้ว่าเป็นชาลอมเนี่ยคือเขาเป็นใครเนี่ยเขาเลยเนี่ยเขาก็เลยจนรู้ว่าเขาเป็นใครใหญ่มาเลยไอ้เสียละจนรู้ว่าเนาะแต่ที่อยู่เสียชิ้นเนี่ยเนาะเชฟก็เลยนะเนาะจนรู้ว่าจะโน้ยที่อยู่เสียอ่ะติดกับพี่มาสิจนรู้ว่าติดมาสู้ที่มาติดมาเลยมาแล้วเดียวมันไม่ใช่หรอกนะกูมาสู้ว่าเราเยี่ยนเนาะติดมาเปล่าสู้ไปเลยจะเปลี่ยนที่เนี่ยจนรู้ว่าคนนั้นไหนมันจริง เราจะไม่ไปไหนอะกูจะมาสู้เนี่ยหรอป้าจ๋าไหมพี่อาชีพของเยซูอยู่ที่วัดสังฆาธิบดีเลยเพราะอะไรนะไอ้เราจะรู้แต่สิ่งที่ถูกเว้น need be careful how we live our lives we cannot be rowdy as before we're going to be wild like before นะแต่เราจะรู้ว่ากูจะมีอารมณ์เย็นจนเลิกเสียเนี่ยกูจะว่าจะเสียไม่หนุ่มอย่างนี้เลย ก่อนเนี่ยมันเสียกว่าก่อนจะเป็นเนี่ยจุดละฮะจุดเนี่ยน่าแต่จุดที่ยืนยันอีกคนหนึ่งนั่นก็เลยเสียจุดนี้นะสตอเรมาเสียเป็นน้องยาตัวเอียร์เป็นเนี่ยแกบูเดนเสียเป็นยาตัวเสียเป็นยาเนี่ยฮะก็แต่จุดที่ว่าน้ำมาเลยแต่จุดที่ปลาเลยเลยเนี่ยนะแต่ไม่มาสู้จุดจบเลย I'm a monk. Oh, Buddhist monk. I'm a Christian monk. No, then what? I'm a Christian monk. I don't know. I take out.
We need to decide, make a decision, a definite decision to know that the Mother, Credo Pia, to know that what the PC Zadia or Homer, near Takagi. Satan is always tempting us. Kriyan, Pidal, Saran, to know to him some more, Burama to some other. Not good to do enough. Credo, you do some other, that's not you can do. Credo, Yare. We cannot live with a void in our lives, in our hearts. We need to live with the abiding Holy Spirit 24/7. Ephesians We need to be balanced. The spiritual gifts and the fruits need to be balanced. The chua, don't get me wrong, I mean the chua. When you are doing it, usabi, fruit on love, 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 love. That means when you know usabi the kama. Your mother love of you. When you do not have ha, gift of the Holy Spirit. Miracles, signs, and wonders are love to machine. Our spiritual gifts and the fruits need to be balanced. The chance.
worship, please worship the Lord. A so gone, a big gone, a blue one, blue one. The short, she did it, my daughter. Doctor, not a pew pin. Ah, didn't know to know our baby, my pins here, this is what she was. And her mother couldn't know. And so you have young one, get out, tea, die, daddy, Julia, a jaw, gum pit. Ah, you have been another young grandma. Ah, you know, it was a little one. Doesn't mean that we need to be professional. We need to be dedicated worshippers. Professional but they like revival say, ha, who do what they call na sura? Who are you to be a young comma? See, surely. เออก็อุตส่าห์ไปเลยแต่ก็ไม่ใช่เลยวินิมาป่าล่ะจนว่าตรุบุรุรีอุมาปกขะไปเปล่าเหรอป่ะอโศกก้องนี่อติก้องนี่มาวินิมัยสายมาแล้วตะเกณฑ์ตะจ่อเนี่ยตะเกณฑ์ทิศาชื่อสอพญาเนี่ยยังชื่อแต่ยังไม่ใช่แต่มันตะชั่วไอ้กูเนี่ยอสอนซะเลยกูเป็นอุตส่าห์ไปตัวเลยพญาชื่อวินิมาหลบชะเลยตะชั่วทีนะ ลูกจั่วเลยไอ้วุ่นนี่หลุดออกหลุดออกหมดวุ่นนี่หลุดออกสูนี่เนี่ยตีนี่แหละพ้อเนี่ยเฉยหมดปีก็ได้ครับแต่อัฟเตอร์โกลว์บาเนี่ยจังเลยฮะดีมาแต่จั่วคงปอกมาตะคายหูปัจฉะเนี่ยปีมาหูปีดีๆจนไม่รู้อย่างเนาะเทียนไหนก็ไม่รู้ตะชุบตะเทียนเนาะแท้ๆแต่จั่วลงมาแต่ไม่ไอ้เปลี่ยนก็ได้คราวนี้เนี่ยฉะเลยอะเต็นเอาเปลี่ยนก็จะพูดจริง Don't delay. Change so Acts 24:24-25, when you look at it, you will see the story about Felix, yeah? Felix and John. Gathering, you will get it. So, Paul, when you are horror, you are a jarak, say, him, at a convenient time, I'm going to hear again. Jana Ramadu, Pile, me, Eumi, Diao, Lekan, Nanda Yabio, getting Yabra, Jana Ramadu. It's not recorded. But I'm Eddie, a chili, he did it, a chili, let it. At a convenient season, I will hear you again. Sin Direka, Sin, a healing account. Polumi, my child, be good in a judging, pick on the wall. ဒီလိုအင်္ဂလိပ်လိုလုပ်တဲ့ခါမှာဆရာဖြစ်တွေ့ရဲ့ဆရာတိတ်ကောင်းပါမယ်အဲ့တော့ခုလိုလက်ခံပါစဉ်းစားလိုက်ဦးမယ်ဆရာရဲ့နော်အဲ့စဉ်းစားလိုက်ဦးမယ်ဆိုတာအဲ့ဒီသူ့ဘက်ထောက်ရကောင်းနေတယ်ထောက်ရမရင်းဘူးဖြစ်နေတယ်ညာလည်းတခုဖြစ်နေတယ်နောက်တစ်ချက်ကကျွန်တော်အေးသောကြောင့်ကြားတယ် ตุบัดแรกก็ยอดเลยพี่น้องอ่ะมาพี่มาတော့เจ้าบอกว่าเมี้ยจ๋าเลยเมี้ยจ๋าพี่มาต้องมาเนี่ยหนองหน้ายาตุบยาแล้วตะชั่วเปียวเสียบาดีเปียวเนี่ยเสียจรุงๆๆจม้าอยู่จ้องตาพระยาเนี่ยเต้ยสิเสียพระยา
amigo pia la tiko lu bi ma ne song ju bi ma ni de phaya phaya ne pat de lai no so so lo ya there's always a time when God will say enough is enough phaya khin de ke ba sai shi ji ti khan ne pya ma ba pya si si lo de jao that nobody should perish God is long suffering There is a limitation to God's patience. God is love, but God is also a consuming fire. That's why, clearly, all the work in our car, Diana, the gentleman, the other winner, and the other. Credo the need is going to come back to this world. Lord of all kings of kings and Lord of lords. He's going to come back as the ultimate judge. Amen. So, now you're going to go there. A good thing, you know, you're going to do you. The chain is so, you know, because it's going to take a lot of money. A good chima, no tower chin, Ujima, Nandaya, Piacin, Tamu, the job, Grace, and Piacin, go, don't get what you do. Siapa, Nandaya, Jilia, Hatilia, Horrible. Jongi dog, and Jesus don't get in Kaya. Jilom, she, Mamma, she, you know. The man, Jesus, you know, another one. Behold, now is the accepted time. At a moment, a chain in my eyes, yeah, a good chain. See, now the bad line, now is the accepted time. Now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Not tomorrow, not next week, not next month. Now. Now. Not tomorrow, not even in the evening, next morning. When God's alarm clock goes off in your life, I want to give you an advice. Don't you ever hit the snooze button. God is sounding off his alarm in our lives. Don't hit the snooze button.
news about the Lord, not a seminary, not a grace. The children are not to know. A big deal, she said, you know, Honoluma, John, Tony, you know, I continue the matter, you don't mess with me. I dear God, Manazo, we touch him. A lamp block, you had a snooze body, the chain only name. Manazo, yeah, Jack, you use a giant name. Not got a seminar, Jack, name. ကျွန်တော်ကြောက်ရွံ့စကားများကြကြခင်ကြတယ်အဲ့ဒီစနူးစ်ဘတ်တန်ကြီးကိုတစ်ချိန်လုံးနှိပ်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအလမ်းကိုစားရဆက်မလုံးရတော့ဘာလို့ပြောကြတယ်ခရင်လည်းတော့ဘယ်တော့ we are always hitting the snooze button ဖျားရှင်တတိပင်းများဖျားရှင်ကျွန်တော်တက်တာလေကျွန်တော်အိမ်တော်နေမှာကျွန်တော်အသင်းတော်နေမှာဖျားရှင်တတိပင်းနေတယ်ဘယ်လိုဖြစ်စီ ဘုရားဝချင်းရာဝချင်းဖြစ်တယ်ဒီတစ်ချက်လေးကြည့်ပြောရင်အဆုံးသတ်ကဂလာတိ6:10ဂလာတိ6:10ဂလာတိ6:10ထို့ကြောင့်ငါတို့ဒီအစဉ်အသင့်ဒီအတိုင်းယုံကြည်ခြင်းအိမ်သူအိမ်သားတို့၌အထူးသဖြင့်ယေရှုပြုတဲ့ခါတိမောသူတို့ဟာယေရှုပြုကြကုန်ဟာ Therefore, as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are of the household of faith. Korean and then she will be and worship. That is another way. A true thing. You will give to Chinny and Chipotle. Jesus, you will. Oh no, that's what. Ah, Korean, the money of Chinny and then chicken. You're a little. You don't cheer me. Korean, yummy. Oh, we are the Korean. ตาราบัตรนี่เนี่ยชิบุโรวีอ่ะเค้าไม่มีนะเค้าไม่อยากจะเอาแกมาชินะเดี๋ยวมาจองดีดูชินะมาชินะเนาะตะเชิงนึกตัดตาเลยเพลินนะจนเราก็เลยอยู่ได้ชิบาอยู่ได้ชิบิปะแต่เนี่ยอุทุเพียงอุทุเพียงยอมดีจริงไอ้ดูไอ้ดาโนเนี่ยอุทุเพียงเจซูอยู่เอ้าไม่เนี่ยที่มาไม่สวยเป็นน่ะมาทําดีเนี่ยจองดีดู ဒီကိုမှမှားရပြီးစွေရဲ့အင်တော်ယူလာပြရှိအင်တော်ဖြစ်ခင်ဗျာအခုတော့မှအစဉ်ပြောင်းနေနိုင်ကောင်းကင်ဘုံမှာထာဝရခင်ဗျာဘေးမှာဘယ်ကောနေမှာနော်မင်းရှင်တော့ဟိုဘက်ရေကားခွင့်ဘယ်ဘက်ကမရှင်ရေကားခွင့်ဘယ်ဘက်ကားခွင့်ညာတွေ့ကွာဟုတ်ဘေးနေကနေတော့ခဏလေးနေရာတော့မှပြတ်နေခဲ့ကောင်းကင်မှာနေဆောင်ထာဝရလေးအမြဲတမ်းတကားခွင့်နဲ့ဘုသူ့နေညာအမ်စီစီယောက်က ကိုဘလူလေဟုတ်တယ်မလားခင်ဗျမဟုတ်ဟုတ်တာပေါ့ခင်ဗျခဏလေးတော့စန်တီတပတ်မှတရက်ပြေးလာရင်တော့မှပြတ်စရာဖြစ်နေနေစာထားတော့ကောင်းမှာနေနေရမှာဆိုရင်ဟိုဘက်မရှင်ဒီဘက်မရှင်တက်တယ်တက်နေမှာနော်အဲ့တော့အထူးသဖြင့်အထူးသဖြင့်ဘာပြောလဲယုံကြည်ခြင်း Let's look at the book of Revelation, the beginning chapter and the very last chapter. First chapter, ပြာကြံခံတဲ့မြတ်တိကံတော်ကာလမကြာမမြင့်မီဖြစ်ရမည်အမှုရာများကိုယေရှုခရစ်သည်မိမိအစေခံကြုံအားဖြင့်ပြသခြင်းကဖျားသခင်ဤပြောင်းရန်အပ်ပေးတော်မူသောထိုသခင်ဤဗျာဒိတ်တော်ကိုဆိုပေးအပ်ထိုသခင်ဤမိမိကောင်းကင်ထဲမှာသူကိုဆယ်လို့၍မိမိအစေခံကြုံကြုံအားဓာတ်ရစ်ကိုပြတော်မူ ยวนดีแลพระองค์นึกกระบัดต่อเนี่ยเยซูคริสต์ตัดติกันเจ็ดหมู่เจ็ดโกมีตะเหมะอันใดตัดติกันมีตะเหมะอันใดเปล่ากาลเฉยกาลไม่จำมีผิดไม่ได้อกูแลไม่จำไม่มีผิดนี่ผิดต่อมั้ยตะชั่วอ่านงานนี้เลยเล่าต่อเลยว่าโอบามาพี่ก็ค้านอยู่ว่าชะชะชะถ้าค้านเสร็จคริสต์เนี่ยเสยไว้ป่ะคริสต์
그들은 온다 병이야. 그다음에 it is as if 드론이나 트럼프나 프리버 내내 크리니 attention 정보입니다. 아구아 그렇게 하구나 it's as if it's accelerating, intensifying. 보비마 프로페시디아 비소비마 칼 프로페디 보리냐 비비소비마 프랩처가 보니라고 대표의 아시니아고 비엔찬한 감사한 호로 다음 프랩시모마 깔라 마피아 마자바미미 피아미 미니아라고 교원이 이러한 걸 나 미네다이 마자라이 교원 미네처럼 흘러보면 감사하게처럼 교원이 이거 가는 얘기도 저라고 교원이 가도 마 깔라 체인 야울루 이 비피위 이 나가리 자가고 지시 파요 나라게 예사도 냐르고 싸우셔도 부르디 민가다 시자이 어 아이마 지노 바바레 깔라 체인 야울루니비 the time is near the time is near 에저 발롱네 에 나가리 자 디 녹고 지시 파요 지시 파요 when you read when you hear and then 李他的那种双手琴 Blessed is he who reads and those who hear the words of the prophecy and keep 中间 Read, hear, keep 这就是明白了第一段家里 他的他们拿不成他的他们这个他的家伙拿出来没上手一路的他的阿明的他的明来三十个阿明的今天表现中有的明来这些阿全要你的表现表现那么多拍就把拿成阿明的上手大家看见 老宋讲不讲讲，看那三年，那三年嘛，就是个币，嗯，好贵啊嘞。 Chapter 22 of same book Revelation. And he said to me, John, do not seal the words of the prophecy of this book, for the time is at hand. The time is at hand. The time is near. Let your 你们在那发表嘞？这把中，我们那母鸡家，一说到伊那个讲这个，就是没看见，阿家母家，旮旯阿钱要有利弊。别想从这边面上送人，回来这边表来的，不一定看见表来的，阿钱利弊。他家人又不讲了。 真的怕，今天家里那个对吧？这边那屋外那出不到门，哪里有人嘛？哪里嘛？干嘛事？所以说嘛，今天我们都念那个对的呢，今天说说听，是吧？是。表现不能够这种的想，谦虚，谦虚要两种的，你得谦虚啊。 以及这种亲戚亲友就两个人表了，谦虚嘛，对不对？这表示没水那片地不说地，农业不说嘞，那片地不说，底下就说乡下多少个。啊，江南你看过过好几天了，啊，you have an incredible cancer, you have just about 6 months to live。还有点，不过也变好了。对你，这种亲戚，家里都没事。 这种话，专门来检查，爸妈不喜欢买嘞，这妈妈爸妈不喜欢买嘞，后来也推到比较难买的，不晓得嘞。人家在讲嘞，今天白白修理人家一些，没事请假，没事，Are you ready？ 当今天世界前嘛，Let us wisely use the time that God has given us. 就人家先去啊，用一点功夫嘛，讲今天
တကယ်ပဲချစ်အောင်တကယ်ပဲချစ်အောင်ချစ်အောင်ဆောင်းပါနဲ့မိသားစုနဲ့အချင်းရောဟောလီဒေးတိုင်းကျွန်တော်များပြောနေတယ်အတင်းတော်မှာအစီအခံနဲ့တိတ်ကောင်းတယ်ဘုတ်မီတီကြီးကောင်းတယ်ဘိုင်ဘယ်စတဒီကြီးကောင်းတယ်တချို့အတင်းတော်မနဲ့ဆော်ရီဟောတာဒီလိုဘလူးပေးတယ်မပြောရင်မနဲ့ဆော်ရီငါနဲ့ခေါ်လာမှာစုပြီးစတောင်းတယ်အာခံအော်တော်မမကူကြီးဒီဘုရားဆက်ကပ်ပြီးမှနေကြပြီဆိုတော့ဘုဒ္ဓမြတ်ဘာသာရှိတယ်ဘာသာမှာ men's ministry ဘာသာမှာ women's ministry ဆက်ရီမှာ youth ဟာစနေကြရတယ်မနေ့တခါဒီနေ့ခဏရတာမကောင်းမကောင်းပါလေတော့ကောင်းပါလေဒါပေမဲ့တချို့ရဘာလို့ဖြစ်ဘုရားစီခိုင်းနေတဲ့အိမ်မှာပြတ်သွားတယ်ဖြစ်တယ်။လူများကြားထဲမှာမိဘနဲ့တာဝန်ကြားထဲမှာတာဝန်မုံမိုင်းကြားထဲမှာအချို့အဖေနဲ့မိကအမှုဆောင်အတင်းတို့ရောက်နေတယ်။တပည့်လူတွေအိမ်မှာဖြစ်နေဖြစ်နေ။ဒါကြောင့်ကြားလာသိလာဆန္ဒပန်းတယ်နော်။ဒီပိုင်းဆောင်ဘုရားရှင်ပြီးတဲ့အချိန်ဘုရားရှင်ပြီးတဲ့အတိုင်းတည်းတစ္ဆာရှိတဲ့စိတ်ခံပါ Don't overdo it in your strength ဘုရားရှင်ပြီးတဲ့ဝိညာဉ်တော်တွင်းလာတော့တဲ့အခါမှာကြာတမျိုးကိုယ်ဆွမ်းနေတော့တဲ့အခါကျတော့အဲ့မှာလမ်းမှာ You can never wreck in your marriage in your relationships အိမ်တော်မှာဖြစ်အိမ်တော်မှာဖြစ် stress တွေများလာတယ်ဒီလိုရေချက်ကောင်းတယ်ပဲအဲရေချက်ကောင်းတဲ့ဂျားတဲ့ပြတ်တယ်ဖြစ်လာနေတယ်ဒါအဲ့ဒီအထူးတည်းပြပါ be on the watch be alert to the devil's devices စာရံရဲ့တန်တဲ့နားလည်ပါဒီတဲ့တို့ဖြစ်ခြင်းညာအတုံးပြနေတယ်ကျွန်တော် I see a lot of potential in this church but at the same time အဲ့ potential ရှိဆန္ဒနဲ့မနေဘူးနော်ဆန္ဒမနေဘူးဖြန့်ရှိရမှာတကယ်လားစဉ်းကြည့်မှထူထောက်ဖို့အချိန်ဖြစ်တယ်တက်တာတိုင်းအိမ်တော်တိုင်းအတင်းတော်ကောင်းဆောင်တိုင်းပါဝင်တဲ့ဒီကမ္မမတိုင်းဆက်ပြီးဖြားတဲ့စဉ်းကြည့်မှချစ်ပြီးမှကိုယ်နဲ့ဆက်ဆိုင်တဲ့သူကိုယ်နဲ့ချစ်ဖို့ပြင်မှရှိတဲ့ဒီကမ္မမတိုင်းချစ်တော့ချစ်တာပဲကျွန်တော်ပြောခဏတော့လုပ်ပဲသူများအကြောင်းရှဲမလို့ပါနဲ့ခရမရှဲဆိုတာအဲ gossip ပဲ gossip ကိုပြောလို့လေနားကြားကောင်းအောင်ပြောလိုက်တာရှဲအဲရှဲရကြောင့်ပြဿနာဖြစ်တာအများကြီးလူတယောက်လည်းကောင်းတာဖျားရှင်နာမလည်းကောင်းတဲ့အချက်တွေမပြောနိုင်ဘူးဆိုခင်ဗျားပြဿနာပိတ်ထားတာကောင်းဆုံးပဲဒါကိဒီတယောက်တယောက်ချစ်အောင်ဖျားရှင်ချစ်အောင်ခရစ်တော်ကြောက်လိုက်ရင်ပြီ time is most important အချင်းရဲ့အရေးကြီးမှုဒီမှာရှိတဲ့ပုံစံအတိုင်းဖြစ်ရှင်ဥစ္စာကြခံရပါစေအချိန်ရဲ့အရေးကြီးမှုအချိန်ရဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အနာဂတ်အတွက်ထောက်ရအတွက်အပြည့်ပေးမှုဆုံးဖြတ်ချက်ပေးမှုနားလည်ပါစေကျောင်းဖျားရှင်ထုတ်ကုန်ပြီးခံရပါစေဘာပြောဆိုတော့ဖျားရှင်ဒီနေ့တာဝန်ယူလဲမှာကိုရှင်ဝိညာဉ်ဖျားဆင်ချွာ၍ဗာမီရောက်တိုင်းကိုကိုရှင်လက်ကိုတော်နေပြီးမှအစကားပြောရလို့ယုံကြည်ပါတယ်ကျန်တာတော့သောမီရောက်တိုင်းမြေပေါ်မှာကိုရှင်ဝိညာဉ်တော်ဖျားနှုတ်ပတ်တော်ကျင့်လို့စီရမှာပါကျမ်းနာတဲ့အတိုင်းလျှောက်လို့သာမီတိုင်းလျှောက်တိုင်းဖြစ်စီရမှာပါမြေဘုရားရှင်တိုင်းမြေတက်တာတာမအိမ်လုံးလေးမှာဒီအတင်းတော်မှာလောအောင်မှာတော့မြကိုရှင်ဘုန်းတော်နာမတော့ဖို့လုံးကိုရှင်ဖြည့်စီပြီးရမှာပါလူလူချင်းစီမီနေတော့ညီတဲ့ချင်းညီညွတ်ချင်းချစ်ချင်းမြတ်တာသာမီတို့တက်တာလေးအိမ်လုံးလေးမှာဒီအတင်းတော်မှာကိုရှင်အထူးပြုကိုရှင်ပြည့်ရမှာပါတံရီအပြန်လန်းခီမှာဖြစ်အထုံးကောက်ကာယနေ့တနေ့လို့ကိုရှင်နာမ၌ကိုရှင်ဘုန်းတော်အတွက်ဆက်လက်အသက်ရှင်၍ပါမျိုးဒီပါစက္ကန့်နဲ့တော့အနန္တနဲ့တပည့်ရတဲ့ဖြစ်စီပါမိချောင်းတောမတ်သဖြစ်တော်မူသောကီမီယောဖျားကြီးမေတ္တာတော်ကြီးကတာရောယေရှုခရစ်တော်ဖျားကြီးကျေးဇူးတော်ကြီးကတာရှင်နာမဖျားကြီးမေတ္တာပေါ်ကြီးစုကျေးဇူးပေါင်းဒီယနေ့ဤပေမှာတော့ကိုရှင်ဘုရားကိုယ်ရရှိတာမိချောင်းနဲ့ပေါ်မှာတော့ကောင်းရဝိယနေ့ရှိတော်ကိုရှင်ကိုချစ်တော်ကမိကြောက်တဲ့လူမျိုးကအချောင်းချောင်းမလာမြောက်လို့ကို
ကိုရှင်ယတမိကြောင့်ဒီပုံမှာမကောင်းဘူးဒီခုကာလမှာအစပြုကလအစဉ်တယောက်တည်းရှိဒီနေပါစေတော့အာမင်